Тарӑн пӗлӳ илме, ӑсталӑха аталантарма производствӑпа вӗренӳ центрӗсем уҫӗҫ. Чӑваш Енре «Профессионалитет» проекта пурнӑҫлас енӗпе тимлеҫҫӗ. Патшалӑх шайӗнчи программа кадрсен ыйтӑвне татса пама та пулӑшмалла. Проектпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пулас центрта йӗркеленӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Хальлӗхе кунта тӗксӗмрех, кивӗрех пӳлӗмсемпе мастерскойсем ҫеҫ-ха. Ҫапах ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗнчен компетенцисен регионсен хушшинчи центрӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗ палӑрмаллах улшӑнӗ. Ҫак проекта пурнӑҫламашкӑн эпир вӗренӳ япалисем илтӗмӗр, станоксем, мастерскойсене хатӗрлетпӗр. Ыран юсав ӗҫӗсем пуҫлатпӑр. 1-мӗш июньтен студентсене йышӑнма комисси ӗҫлеме пуҫлать. Вара 1 сентябрьте пурнӑҫламалла ҫак проекта. «Профессионалитет» проект предприятисене кирлӗ кадрсене хатӗрлеме пулӑшмалла. Вӗсен ыйтӑвӗсене шута илсе колледжсемпе техникумсенче специалистсене тӗллевлӗн вӗрентӗҫ. Центрсем республикӑри икӗ вӗренӳ учрежденийӗсенче вырнаҫӗҫ. Шупашкарти электромеханика колледжӗнче тата Канашри транспортпа энергетика техникумӗнче. Пирӗн тӗллев вӗренӳ лапамӗсене кӑҫал авӑн уйӑхӗн 1-мӗшӗнче хута ярасси, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Игорь Зверев.